So may hapon mga idol, update tayo sa suba. O so nilubog na ko tahanon suba kay sa kusog sa kaulan gahapon hasta ganyang buntag. O hasta gabi baling kusog sa ulan mga idol. So mo na ni resulta sa tubig dire o. Mamukot ani ko, dili ko kapamukot ani mga idol kay medyo kusog-kusog ang sulog. So niadto ko din mga idol ni update ako sa suba kay basig mo baha, lisod kay mo baha ni mga idol kay dire sa mua og bahaon ni among lugar pagkalisura. Dili basta-basta nga mo kahingtan diri og bahaon mi diri mga idol kay kailangan pa mi mo ato sa babaw para gud mi ka ano kay lisod ka ning ano diri baling kusugas tubig og mubaha diri mga idol. So sa pagkakaroon mga idol dili pa kayo kusog ang tubig, ambot siguro muulan pa nirong gabi Tanya dili na muulan para dili na gud ni mubaha mga idol kay ang tubig baling ituma. So og mubaha mga idol delikado ni among mais sa gipang tanom diri Mo patahan pagtubo nya basi mabahaan ba delikado kayo. Nugon kayong mais ug mabahaan kay mo pa pagtubo. So tani mga idol dili agro mo baha. Kay sa kakusog sa ulan ganya buntag mga idol. Mudto na to na human ang ulan. Ano ang ang tubig ni lubog na pud. Baling kusugas kay sa baha. Kagabi hapit mo lapos gabi mga idol, hapit mo lapos din ang tubig sa sa pangpang. May gani wala ra gud siya ni taon, wala ra gud siya ni saka ang tubig. So mura na yung update rin mga idol sa suba sa Bayawan mga idol.